Nicht schauen. Tue ich gar nicht. Hat der Papa geschaut? Soll ich das glauben? Okay. Oh Gott. Jilly. Das ist ja klar. Aber womit? Nie gehört. Ist die neu? Scheint so. Also, mein Lieber. Klingt nach Händel. Richtig, aber was? Keine Ahnung. Also, Ich geb's auf. Was ist es? 3:2 für mich. Also, was ist es? Jetzt nimm die Finger weg. Hör auf, hör doch zu. Hey, hands off. Hey, no. Just listen. I have a little surprise queued up for you. Oh, what's that Are you gonna ready? Are we gonna sing along? Yes, of course. Girl, to be with you is my favorite thing. I can't wait till I see you again. Here we go, ready? I wanna put on my boogie shoes. Hey, boogie with you. Hey. I wanna put on my boogie shoes. Just to boogie with you. Devi sorridermi se puoi, non sarà facile ma sai, ci vuole un po' per poter vivere. Arrivederci amore, ciao, io vi sono già più in là. Se nos puede olvidar que en Llaman a la puerta, además de un apocalipsis, hay un duelo familiar. Del mismo modo que se nos escapa que tras el duelo de la habitación del hijo hay un apocalipsis, un mundo que termina. Pero el mundo ya había terminado otras veces y no por ello había dejado de girar. Pero regresemos donde lo habíamos dejado en un principio. A diferencia de cualquier otra tragedia, padre e hija carecen de tiempo para enfrentarse al duelo. No tienen distancia con la que asimilar el dolor. Tampoco tienen a nadie con quien compartirlo. Podrían regodearse en él, podrían rehuirlo,
pero simplemente le dan al play para tratar de encontrarle algún tipo de sentido. En cambio, en la habitación del hijo transitamos por todas las fases del duelo, junto a la familia y por separado. Nanni Moretti les concede esa intimidad con ternura y respeto, mientras el dolor se transforma en otra cosa. Scusi. Scusi. Insieme a te non ci sto più, guardo le nuvole lassù. Cercavo in te la tenerezza che non ho, la comprensione che non so trovare in questo mondo stupido. Quella persona non sei più, quella persona non sei tu. Finisce qua. Chi se ne va che male fa. Io trascino negli occhi dei torrenti d'acqua chiara dove io berrò. Io cerco boschi per me e vallate col sole più caldo di te. Insieme a te non ci sto più, guardo le nuvole lassù. E quando andrò devi sorridermi se puoi. Non sarà facile, ma sai, si muore per poter vivere. Arrivederci amore, ciao, le nubi sono già più in là. Arrivederci amore, ciao, le nubi sono già più in là. Arrivederci amore, ciao. Arrivederci amore, ciao, le nubi sono già più in là. Arrivederci amore, ciao, amore, ciao. Insieme a te non ci sto più, guardo le nuvole lassù. Amore, ciao. And I can sing high.